اهلا بكم في كايرو دار وشرح تفصيلي لشابتر 2. وصلنا المره اللي فاتت لحد الميتاليك اند نون ميتاليك بروبرتي، وبدايه بنعمل كومباريزون بين ميتالز اند نون ميتالز قبل ما نشرح بالتفصيل الترندز ميتاليك اند نون ميتاليك بروبرتي. واتس ديفرنس بين ميتال اند نون ميتالز. There are 9 points of comparison between them. في 9 points of comparison between metals and non-metals زي ما احنا شايفين، لكن احنا لو فاهمين نقدر نستنتجهم كلهم من بعض. ازاي؟ نشوف مع بعض. الميتالز الفيرست بوينت اوف كومباريزون النمبر اوف فالنسي الكترون، يعني عدد الالكترونز في الاوتر ليفل. كلنا عارفين من معلومات قبل كده ان الالكترونز في الاوتر ليفل في الميتالز less than 4، يعني 1 2 or 3. بينما النمبر اوف الكترونز في الاوتر ليفل في النون ميتال مور ذان 4 5 6 7. بس خلي بالك ان هي بتتقال باكتر من طريقه، يعني ممكن اقول النمبر اوف فالنسي الكترون less than 4، ممكن اقول less than half maximum، ممكن اقول less than half of its capacity، وكلهم ذا سيم. but في النون ميتال more than 4 او more than half maximum or more than half of its capacity. طيب الميتالز مكانها فين في البريودك تيبل؟ اللي at the beginning of the periodic table. طيب لما نيجي نفتكر مع بعض، لما الاليمنت اللي هي في البيجيننج دي الميتالز، طيب from left to right الاتوميك ريديوس كان بيحصل له ايه؟ ديكريز. طالما الاتوميك ريديوس ديكريز يبقى الاليمنت اللي في البيجيننج دي عندها لارج سايز ولا سمول؟ عندها لارج، يبقى الميتالز هاف لارج اتوميك ريديوس. وطالما عندها لارج اتوميك ريديوس يبقى عندها سمول 3 حاجات: ريلاتيفلي سمول ايونايزيشن، الكترون افينيتي، الكترونيجاتيفيتي. عرفنا ازاي بنستنتج البوينتس؟ تاني، الميتالز البوزيشن بتاعها فين؟ ات ذا بيجيننج، يبقى عندها لارج او ريلاتيفلي لارج اتوميك ريديوس، يبقى ريلاتيفلي سمول 3 بروبرتيز: ايونايزيشن، انرجي، الكترون افينيتي، الكترونيجاتيفيتي. واللي بتقوله في الميتالز هو عكسه بالظبط في النون ميتالز. طيب الميتالز during chemical reaction lose ولا gain؟ الميتالز tend to lose electron. طيب after losing electron changing into positive ion، يبقى tend to lose electron forming positive، so they are called electropositive elements. But non-metals tend to gain electron forming negative ion، so they are called electronegative elements. واخر بوينت عندنا معروفه من زمان جدا ان الميتالز جود كوندكتورز والنون ميتالز باد كوندكتورز. دي جنرال كومباريزون بين ميتالز اند نون ميتالز، وبتعتمد على البوزيشن اوف each of them in the periodic table. But there is elements or there are elements between metals and non-metals. في elements تانية between الميتالز والنون metals. They are called metalloids. ايه بقى الاليمنتس دي؟ elements اول ما اشوفها افتكرها ميتالز، اجي ادخلها في الكيميكال رياكشن او ادرس البروبرتيز بتاعتها الاقيها نون ميتالز. طب يعني ايه اول ما اشوفها الاقيها ميتالز؟ الميتالز معروف بحاجتين مهمين جدا: الهاردنس والبرايتنس، يعني الصلابه واللمعان. فانا اول ما اشوف الاليمنت افتكره ميتال لان هو برايت وهارد، لكن البيهيفير بتاعه في اللاب الاقيه على طول نون ميتالز. فسميت الاليمنتس دي ايه؟ ميتالويدز. What's meant by metalloids? Elements have the appearance of metal but most properties of non-metal. ليها مظهر الميتالز بس، شكل الميتالز، لكن البروبرتيز كلها معظمها نون ميتالز، زي البورون والسيليكون والجرمانيوم. والاليمنتس دي فيها ميزه خطيره جدا، لولاها ما كانش حصل الطفره الكبيره جدا في الكمبيوترز، لان المذر بورد والفيجا والساوند وكل اجزاء الكمبيوتر من جوه ما كانش ينفع ابدا ان هي تتصنع كلها من الميتالز، لانها تعمل شورت كات مع بعضها عشان هي جود كوندكتور. فبيدوروا على اليمنت يوصل بس مش قوي. مين الاليمنت اللي يوصل بس مش قوي؟ هي الميتالويدز. عشان كده اطلقوا عليها اسم they are semiconductors، اللي هي conduct electricity less than metals ومور than non-metals، واستخدمت بعد كده في الترانزستور والكمبيوترز and they are called semiconductors such as boron, silicon and germanium.
لو بصينا الميتالويدز دي بقى مكانها فين في التيبل، هتلاقي ان هي بتوين ميتال اند نون ميتال، يعني لا هي في الليفت ولا هي في الرايت، وبالتالي كل البروبرتيز بتاعتها افريج، لا سمول ولا لارج ولا لارج ولا سمول، ان بتوين ميتال اند نون ايه ميتال. يبقى they lie between metal and non-metal and their properties average between metals and non-metals. واهم نقطة فيها في الميتالويدز give reason metalloids are called semiconductors because they conduct electricity less than metals but more than non-metals. دي اللي هي الميتالويدز between metal and non-metal. بعد كده عندنا السيكث بروبرتي acidic oxide and basic oxide or acidic property and basic property. لو بصينا للاليمنتس عندنا في البريودك تيبل اللي شرحناها من شويه، هتلاقي ان في ميتالز ونون ميتالز وميتالويدز. طيب احنا واخدين رول قبل كده، اي اليمنت بيعمل رياكشن مع الاكسجين بيدي ايه؟ بيدي اوكسايد، وبالتالي هيطلع لي هنا 3 تايبس اوف اوكسايدز: acidic oxide وبيسيك oxides وامفوتريك oxides. What's the difference between acidic oxide, basic oxide and amphoteric oxide? First, complete comparison between acidic oxide and the basic oxide. Acidic oxides, they are non-metallic oxides such as carbon dioxide CO2, sulfur dioxide SO2, phosphorus pentaoxide B2O5, sulfur trioxide SO3. يبقى they are non-metallic oxides. dissolve in water forming acid، علشان كده سميت acidic oxide. can't react with acid but react with base forming salt and water. These are 4 properties of acidic oxides such as CO2 plus NaOH forming Na2CO3 salt plus water H2O. But basic oxides, they are metallic oxides such as Na2O sodium oxide, CaO calcium oxide, K2O potassium oxide, CuO copper oxide, MgO magnesium oxide. So they are metallic oxides. Some of them dissolve in water forming base, can't react with base, react with acid forming salt and water, like this example: Na2O plus 2HCl, basic oxide plus acid forming salt and water 2NaCl plus H2O. This is complete comparison between acidic oxide and basic oxide. Non-metallic oxide, metallic oxide. Dissolve in water forming acid, dissolve forming base. Can't react with acid, can't react with base. React with base forming salt and water, react with acids forming salt and water. But there is third type in between, it's called amphoteric oxide. These oxides react with acid as base and react with base as acid forming salt and water in the 2 cases. These oxides such as Al2O3 aluminum oxide, SNO10 oxide, ZNO zinc oxide, Sb2O3 antimony oxides. These are oxides react with acid as base, react with base as acid forming salt and water. These are 3 types of oxides: acidic oxides, basic oxides and amphoteric oxides. The next point, oxygenated acid and alkali. What's meant by oxygenated acid? Acid contains oxygen such as H2SO4, HNO3, H4SiO4, HClO4. Non-oxygenated acid such as HCl, HF, HBr, HI. Alkali must contain OH. So, if we make a comparison between oxygenated acid and alkali and similar in structure, each of oxygenated acid
and alkali, each of them consists of element, oxygen, and hydrogen. So each of them can take the formula MOH. M means element, O oxygen, H hydrogen. So according to the ionization, as the following example, MOH may be ionized into M positive plus OH negative, or ionized into MO negative and H positive. If ionization if MOH لو حصل عملية الايونايزيشن واداني هنا OH نيجاتيف يبقى على طول ده ionized as alkali. لو اداني هنا H positive يبقى ده ionized as acid. وده بيرجعنا للمين ديفينيشن بتاع الاسيد والالكلاي. الاسيد chemical substance gives H positive when dissolved in water, and the alkali gives OH negative when dissolved in water. If attraction force between M positive and O negative greater than between O and H, it is ionized as alkali and vice versa. So in the last figure, there is 2 attraction force and 1 repulsion force. If the attraction force between M positive and O negative greater, it will be ionized as alkali. If attraction force between H positive and O negative greater than between M positive and O negative, it will be ionized as acid. So there is similar in structure according to ionization giving H positive or OH negative. كده نكون خلصنا الاسيدك اند بيزك بروبرتي، والمره اللي جايه ان شاء الله مع الاكسيديشن نمبر.